Welkom! Wolkom! Welcome! Bienvenue! Bienvenido! Welkommen! Oskelmuk! Alambiek! Jokosso! Ik ben blij dat jullie hier zijn. Hé, dat is toch net earlik? Dat moet jij zeggen, jij speelt vals. Wa betinkt hjir eins de regels? De regels? Die bedenk ik. Dat is een rode kaart. Een rode kaart? Maar die zit niet eens in dit spel. Daar ga jij niet over. Ik bepaal hier de regels. Ga daar maar zitten op die gele blokken. Maar wat als ik het nou niet eens ben met die regels?